ביום השלישי נשיא לבני זבולון אליאב בן חילון קורבנו דעת כסף אחת שלושים ומאה משקלה מזרק אחד כסף משקל ושקל הקודש שניהם מלאים סול דבלה ושמן למנחה כף אחת עשרה זהב ולהקיטורית פר אחד בן בקר עיל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה עשי עזים אחד לחטאת וזבח השלמים מכר שיניים מלאים חמישה עתודים חמישה כבשים בני שנה חמישה זה קורבן אליאב בן חילון יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו אבותינו שתי חשובה ומוצר קריאתנו בתורה סדר קורבן הנשיא אליאב בן חילון משבט זבולון החתום במידת הוד מלכות קורבנו אשר הקריא לחנוכת יזכר הקדוש תעלה עלינו כאילו השגנו כל השדות וכל השמות הקדוש שרוצים מראשי תיבות ספי תיבות מקרי קודש אלו ומשלמה פעמים שפתנו ויאירו נע עלינו על כל בית ישראל אחינו כל ניצצות הקדושה וכל אורות הקדושות הקדושים הקבילים בקדושת זה אשר אתם מלובשים בקדושת זה אשר דוד נזכיר את אורתך ויראתך יראת הרוממות לעשות אצלך כרצונך כל ימי חיינו אנחנו וזרענו וזרע זרענו כשם שפדית את אבותינו מצרים השכנת שכינתך בקרבם בעצם ולך בזכות זבולון כן אדוני אלוהינו לאבותינו זכור עדתך קנית הקדש בגלות החל הזה אמר ואני אומר בזכות זבולון יושב שכינתך בבית זבולון ותפארתך תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת ושא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין ופקון גפן זאת דבק כל המרין עוד לטובה ראשינו אדוני אלוהינו תבצענו גם עוד עוד השם כל שכל שמרתי יותר מהרב נקרקם לעבדיך ברכת זבולון עמים הר יקראו שם יזבחו זבחי צדק ישפע ימים ינקו ספוני תמוני חול אדוני צבאות עמנו יסגב לנו רק עושה לחסין קדוש ברוך תבחן אל עדתך יהיו לרצון לפי רגיון הביא לפניך אדוני צורי וגואלי